හිතවතුනි, ඔබත් අපව සබ්ස්ක්‍රයිබ් කර සීනුව නාද කරන්න. ෂඩ්බල ආරක්ෂක ගාථා. මේ ගාථා හයට නිතර සවන් දීමෙන් ඔබේ සිතුම් පැතුම් ඉටුවනු නියතයි. සියලු වසංගත රෝගවලින් අමනුෂ්‍ය උවදුරු දුරු වෙයි. ගෙදර ආරක්ෂාවට හොඳයි. නවග්‍රහ දෝෂ දුරු වෙයි. තනිකම් දෝෂ දුරලයි. ගර්භණී මාතාවන්ගේ රැකවරණය ඒකාන්තයි. අනවින කැපෙයි. විසගෝර සර්පයින් නොවෙයි. වාපිත් රෝග දුරු වෙයි. දින 21ක් නොකඩවා අසන්න. ඔබට අවශ්‍ය යම් දෙයක් ගැන සිතා දින 21ක් නොකඩවා අසන්න. ඔබගේ පැතුම ඉටු වෙයි. Raṃsimāla namo tuyhaṃ, buddhasenādipañjaraṃ, evantaṃ buddha jānātha, buddha dasavilocanaṃ. Tava sārī ca sugataṃ, unnaṃ unnasarī ca nibbutī, suvaṇṇa te patitaṃ nāga, kohi sīyāya nāyakaṃ. Oṃ kuru kuru e svāhā. Oṃ namo srī e svāhā. Vessabhussa namatthu, nhātakassa tapassino. Namatthu kakusandhassa, mārasenāpamaddino. Koṇāgamanassa namatthu, brāhmaṇassa tusīmato. Kassapassa namatthu, vippamuttassa sabbadhi. Aṅgīrasassa namatthu, sakyaputtassa sirīmato. Yo imaṃ dhamma desesi, sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ete caññeva sambuddhā, anekasatakoṭiyā. Sabbe buddhā asamasamā, sabbe buddhā mahiddhikā. Appasannehi nāthassa, sāsanena sādhusammati. Amanussehi caṇḍehi, sadā sabbhisakārihi. Parisānañca tassanta, mahīsāyañca guttiyā. Yandesehi mahāvīro, parittantaṃ bhaṇāmahe. Vipassissa namatthu, cakkhumantassa sirīmato. Sikhissapi namatthu, sabbabhūtānukampino. Buddhe ca dhamme ca saṅghe ca rājaṃ, sagge ca kāme ca rūpe tirūpaṃ, vāte ca pitte ca kaphe tidosaṃ, yakkhe ca bhūte ca bhayaṃ vināsaṃ. Manujassa sadā satīmato, mattaññāṇano ca bhojane. Tanutassa jahanti vedanā, sanikaṃ jīrati āyu pālayanti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa, nisinnaṭṭhānadhovanaṃ. udakampi vināseti. Sabbameva parissayaṃ sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ kappatthāhi mahātejaṃ parittantaṃ bhaṇāmahe. Raṃsimāla namo tuyhaṃ buddhasenādipañjaraṃ evantaṃ buddha jānātha buddha dasavilocanaṃ. Tava sārī ca sugataṃ unnaṃ uṇhasarī ca nibbutī suvaṇṇa te patitaṃ nāga kohi sīyāya nāyakaṃ. Oṃ kuru kuru e svāhā. Oṃ namo srī e svāhā. Vessabhussa namatthu nhātakassa tapassino. Namatthu kakusandhassa mārasenāpamaddino. Koṇāgamanassa namatthu brāhmaṇassa tusīmato. Kassapassa namatthu vippamuttassa sabbadhi. Aṅgīrasassa namatthu sakyaputtassa sirīmato. Yo imaṃ dhamma desesi sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ete caññeva sambuddhā anekasatakoṭiyā. Sabbe buddhā asamasamā, sabbe buddhā mahiddhikā. Appasannehi nāthassa sāsanena sādhusammati. Amanussehi caṇḍehi sadā sabbhisakārihi. Parisānañca tassanta mahīsāyañca guttiyā. Yandesehi mahāvīro parittantaṃ bhaṇāmahe. Vipassissa namatthu cakkhumantassa sirīmato. Sikhissapi namatthu sabbabhūtānukampino. Buddhe ca dhamme ca saṅghe ca rājaṃ sagge ca kāme ca rūpe tirūpaṃ vāte ca pitte ca kaphe tidosaṃ yakkhe ca bhūte ca bhayaṃ vināsaṃ. Manujassa sadā satīmato mattaṃ jānano ca bhojane. Tanutassa jahanti vedanā sanikaṃ jīrati āyu pālayanti. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisinnaṭṭhānadhovanaṃ. Udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṅkhaṇe. Therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittantaṃ bhaṇāmahe.